Nyadi, jerita tauka ensera ke dipadah ke ditusi ke aku tu agi kita semua iya nya jerita ti udah nyadi taun 1985 suba. Iban mayuh amai enda arap ke pengawa parai dua kali. Tang mayuh amai kitai Iban parai dua kali ne pia iya bisi ke udah mati idup baru. Au ti didinga munyi ke bula ne pia iya tang mayuh orang ke udah mati idup baru. Nyadi bisi siku sida serumah nanga ai Limujan ti dikumbai orang Indai Sai nama iya. Iya tu suba dua kali parai. Au lebuh agi sakit puru dulu kelia uhh kati menya ba rumah Tembawai Gerunggang ai Limujan ke agi dipegai tuai rumah Dundang deh. Indai Sai ke dua kali parai tu mula iya parai senggai kurang tiga malam di di puak ruai dia. Endang sigi ke baka orang mati nya menda nemu utai agi tang nadai orang nganjung bangkai iya nya alai lama enda danjung orang kenu ku niang aki ku simpu jerita tu. Laban lebuh maya nya sigi ke benung sakit puru deh endang sigi musin iya temawai ke endur iya parai nya temawai kuta din di tengan ai limujan ba ria pakan. Keterubah iya parai suba bisi bisi datai ke tiga malam iya ke parai suba laban nadai agi orang nulung nganjung ke pendam te. Bisi ngeniga iku meh orang ke nyabak ke meh nya laban nadai meh orang datai te. Nyadi mensia maya nya nyudah ambis parai memagang sema ku jaku laban ne kena sakit puru tu deh laban kayau jimbun dulu kelia nya deh. Sida tiga ke nyabak entari iya nya laki iya empu, anak sai nya empu enggau madi sai empu. Malam ketiga, malam pengabis ati sida ke nyabak ke niang bangkai niang sai tadi tu bai. Sekali benung ke nyabak tang meda kaki indai sai tu tadi nyung kebut ah. Nama agi deh ai mata ke labuh nyuna nyadi labuh, ati ke sinu nyuna nyadi sinu, nyawa ke nebah sabak tadi nyuna agi munyi. Sida iya bela melut mata. Tekenyit tegepang sida iya meda kaki indai sai ke mati tiga hari tang nemu kebut baru. Udah nya peda enda lama mata iya nesai lalu enchelak. Melut leka mata nya enchelak tadi. Aaa seput iya wai panjai sintak panjai ga di di keti leka dia. Sintak panjai panjai ga leka ke nya tadi. Sida tiga entari senang sigi enda lari. Laki iya jambai entadi tu wai lalu nanya bini iya. Apu nuan nya sulai. Pia ko laki awai nanya bini tadi tu ai nama indai eh kati nya sulai tadi nadai ga nyaut laban ke baru ngeleda ke orang te. Semina pala aja ke gilik gilik ngangguk ke utai ko laki iya tadi tu ai. Ba dia tadi sulai tu enda tentu nemu bejaku iga empai tentu ngelala orang sema ko jaku baka kitai ke baru abih koma nya. Nya mina sai tadi nyu memuas tadi wai gining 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 utai peda agi kabur mina nemu jaku. Tunggal tunggal aja deh sekali kitai nanya sekali nyaut baka nya ke nyata diau iya enteri nanya ke dini endur iya kati nama menua endur iya kemaya hari diatu nya te tanya ke nya tadi uhh nama deh iya nya tadi dangkat ke sida laki iya ari ke endur gali tadi lalu duduk ke orang ba ruai sandih ke orang ambi orang ai tadi lalu beri orang ngirup terus tuai tadi au ni te ke bisi dempa dia meh pakai kena ngering ke tubuh iya. Beberapa lama udah nya tadi. Nya baru turai Sulai regas mimit pengudah ke bisi makai utai. Dia laki jambai lalu nanya iya baru nama kebuah eno nulih idup baru Sulai pia ku tadi au. Au dia meh Sulai enteri madah kediri kebuah ke pulai dasuh Raja Sebayan pulai. Pia tadi sida tiga tekenyit ninga nama kebuah Raja Sebayan ngasuh iya pulai. Sulai lalu madah kediri orang din madah ke iya nya salah. Ukai maya iya bedau maya iya. Pia ko tanya eh pia ko Sulai tadi ninga pia laki nanya baru ke nama kebuah nya tau tau ke salah. Nama penyalah ke digaga nyentuk ke diburu orang pulai. Nya meh baru Sulai nya nusi ke sida iya tiga. Lemai tadi lebuh maya Sulai ke benung pulai mandi ari pendai nyin. Lalu deka ngelempai ke gari ka ngeredai gari. Nyadi ba keti nya kaki lima dia udah penuh gari. Meda meda nyudah penuh iya perlu ngelempai ke gari ba bilik orang ba kaki lima bilik orang sepiak. Nya enta diaum. Nyadi orang ke empu bilik enta di indu enta di lalu pansut ga meda iya ngeredai gari nya ba bilik sida nya nyu salah salah endur ngeredai lalu juk ku orang iya nya tadi enda mukai mukai juk ku orang tadi iya meh tadi lalu terengkah di baruh din labuh lalu pala tepantup ngujung ke luput lalu ngujung ke iya mati labuh ari Kaki lima nya tadi nya. Nyadi orang ke ngejuk entadi ukai orang amai nya sebayan ngejuk ke nya tadi au. Nama deh orang ke ngejuk nya tadi deh sebayan tadi udah lama nadai udah tiga taun dah nadai. Nyadi indai sain tadi baru tiga hari udah diau ba menua sebayan. Orang din enggai kitai ditu bisi salah mimit pama salah mimit kitai sigi diburu raja sebayan. Pia ku sai eh pia ku sulai tadi wai. Ba menua sebayan din chukup nyamai diau laban mayuh macham bansa utai dipeda bungai meh nya tadi mayuh macham menua manah manah semua jelu bijenik jinak magang narai nemu nganu enggau begulai enggau bejalai bejelu nyadin tadi wai. Aaa nama deh idup meh sulai tadi sema ku jaku nyau 20 taun udah nya iya ke idup tadi baru iya amai amai mati ninggal ke dunya ninggal ke bala anak ninggal ke laki iya tadi. Nya, baka nya ke nya tadi au, jerita mensia ke udah mati tang idup baru. Ke ketegal tadi salah endur ngeredai gari. Nya pe nya tadi enti kitai tu bejalai ba babas ka kemi apa nama semua kitai enda tau enda madah. Madah diri ka kemi dulu enti kitai besedia anang guai dia kitai lari dulu laban aku ke mayuh tempat tu. Baka nya ku kitai. Enti kitai tadi ka ngambi changkuk tauka chabi orang bilik sepiak enti orang nadai meda kitai nadai dia orang nya kitai enda tau enda bejaku. Madah kediri minta ba sida iya laban kitai enda nemu deh bisi tan ku ini utai nya tadi di kitai tama ke bilik orang ti nadai orang minta madah kitai. Enti kitai madah kitai minta orang ke nyaga bilik nya nemu nya tadi au. Nyadi kena neka nyaja kenang cerita pandak kitai sekali tu lengka aku neka tu dulu ila kitai begulai baru ba cerita ti deka datai au kitai bisi cerita pandak. Bisi cerita panjai baka nya ke nya tadi au. Nyadi nya aja ari aku nya buja ari Pangoli Bau tauka Tan Sri Tun Raja enda ninga semua keep support this channel always siga smart selalu. Bye bye.